Kwafika idemokhrasi bona kube nehlelo elifana naleli. Lisukela endinyaneni usection 89 yomthethosisekelo ekhuluma ngokususwa kwakamengameli osesikhundleni. I-African Transformation Movement, ekungiyo esekela isiphakamiso esithi, iyalisekela ihlelweli. The ATM has already provided irrefutable and credible evidence, including supplementary evidence, which will make the work of the panel easy. Isiphakamisweni sayo sokususwa kwakamengameli, ATM ithi umengameli ubhalelwe kusebenzisa ukuvikela nokuhlonipha umthethosisekelo. Lokhu kumalungana nesehlakalo sango-2020 sokudlelezelwa kweplasi likamengameli uRamaphosa iPhalaphala, lapho kwetshiwa khona imali yangaphandle. Ihlangano le ithi batsho umengameli waphula umthetho wokutshentshelana ngemali ebowufuna ukuthi azise ibulungelo elikhulu lezemali nakangenisa imali leyo enarheni le. Ihlangano le ithi umengameli uRamaphosa wavuma ngokwetshiwa kwemali leyo, kodwana akavezi kuhle bona kwakuyimali nokuthi yangena njani enarheni le. I-ATM ibuye yaveza ukuthi umengameli wayisebenzisa kumbi indaba yokujamisa umvikeli womphakathi u-Advocate Busisiwe Mkhwebane ngemva kokuthi athunyelwe imibuzo emalungana nendaba yesiqiwi sakhe senyamazana yePhalaphala. I-ofisi kamengameli yathi batsho imali eyetshiweko leyo yimali yokuthengiswa kwenyamazana, yalandula nokuthi kunomchapha wenzako lapho. The president is awaiting communication from the panel inquiry. Once that communication is received, the president will fully cooperate with that process, as he has indicated. Abanye abacozululi bezepolitiki bakholele ekutheni nanyana umengameli angahlanjulula kulesi senzo, kodwana iza kusolo imlandela indaba le. Charges that even if you beat them legally, they still remain politically a problem throughout your term, because it's not just about the legalities of it as to whether or not the president will be found guilty. Isiphakamiso sokususa umengameli esikhundleni sifuna isekelo le-2/3 yamalunga wepalamende bona siphumelele.